Belakang hambai media friends no tabuk jong curai bari ro pajak jini David Murashi kono logerina ni bagoi jo sarat rajo di NTR di Krasha pajak joto namona pal lai dole mole ju logeri lai tonglayo aboni bisingo pajak jini oro TDA di sini chairman jini Jogadish Deborasar dai jini EM jini Komol Koloishar jini minister Bishoketu Salu Sopajak tai বিভিন্ন MDC tai MLS rok babangna sopajak Tripura hasta joratu chung hohom dodom laino tar lainane laito fiaba Tripura hasta laimani yagulo jini kisa problem nukjak nai tongani tanani tunani babang problem tunai haifano asamni borok already borok chuno oro receive khainani bagai sopajak tabu borokno paiflaya hambai amo hai khaino jaga nini boru ungthung nini kashari ungthung nini tai kumun dofarok asamni je jini je north east je khobjak mani asam haste jorati ke jung motamuti help manai thanai aboni yaguno se jung problem lainai tai amala kaisa kachar mung amala kaisa koimung lukurami thani illegal immigrant tai Tiprasha accord ni bangai no jini David Murashi thangoi tongo Delhi o Swarashtra Mantri ni aro direct India government by kok salinani bagui memorandum boya kharjanai ajagawo aboni bagui kaham kurung thangani bagui tini illegal immigrant ni push back khainani bagui Tripura hastewo kuno karjo kori ungyangoi tongmarokno aborokno implement khainani unthung joto hastewo nongoi tongkhangkai Assam ha rogobo already illegal immigrant nai sai push back khlai tongmani chung nugui mano kintu bachini Tripura hastewo khaijagya abono bukha nangjagoi bukha dukho nangoi no tini bini of decision tini 7 days 7 din choliwoi tongo abuli nenjini thaimani abo lainai tini thangmani yagulo haino hai Tiprasha Accord 2024 March ni 2 tarikh je accord sign mani abo bo implement khaijagya abuni bagaino tini chini 18 mas 19 mas kawai tongkha kiaba kuno implement koroi fiaba India government by chini je Tripura hastene je agreement mani accord signing mani abo phat chaklai to implement ya jora nangnai haifano jungkai suimandia 18 19 mas mani bagaino bebak or jung abo je saklai phano adai mak lainai jung chini man thaino jung sanmani thangkai junake bo bukugo tugoi chadik niri phaigla jung sagoino mana harnai aboni bisingo taibo kabangma borok rok haino hamya comment khlai tongo David Murashi naki MLF ticket ni bagoi MDC ticket ni bagoi tini o decision na haru kiaba abo total ni wrong bo kunu aro ticket ni bagui bo tini as samung bini khlaiya karon hikai Tiprasha rok tongthani tongnani jage sem tongthani tongne sem moi tongmani no jini suk thai bora raji rok no jung chetabuk sabjora tui tongmani belai khana kosto moi tongkha ulni jini generation rok bahai khlai thangnai bahai khlai tongnai aboni bagui se tini solution ni bagui jini David Murashi or decision na haro bini or decision no jung jotto Tiprasha jini logewo tongo jotto lukurok jini logewo tongo NTR Tripura haste Tiprasha rok jotto ni hamari tongo jotto na lamao khai bona hamari loi tongo jini mutai rok ni tini jung diwai nai kaito ni suri nai bo jate susto kaham kurung khlaioi moi tini lekhadon aboni bagui nunu busdor loge nai mena mono jung tini oro thangnai Assam hastewa hakoi 6 kilometer rok nai a jagawo bono jesu mansa jesu thangai mansa bono chungtung lainai Tripura hastewa cross khorok bosorok thangnai bin loge bini logewo thangnai amnete direct Delhi o thanai 15 jona thangnai aboni bisingo haino hai Guwahati jora Assam jora rok gobangma borok rok thangnai bini সম্ভবত 50 জনের বড় লামসং তংলাই থাংনাই বনা তুলনারি বাগৈ তাই পার্মানেন্টলি দিল্লি জরা 15 মেম্বার্স থাংনাই কারণ আসুক বরকনি ফাইনান্সিয়াল কুলক সুগৈ ফানা মানিয়া মই মানো হোটেল দগ তংনানি নাংনাই অরত চং বিনি নগ খাই মুখই রহরে মাংক টিপ্রা হাসতে লাই খাংকাই হোটেল মা তংনাই হোটেল মা চানাই আমাখাই এরেঞ্জ ইয়া জাগা রক তংনাই আবনি বাগৈ ন তিনি দাম
थाखाय जों बोनो जे मानसा जों बोनो हिमय बोनो दोनलायनाय आसामनि बर'रक अलरेडि सफायजा बोनो रिसिभ खालामनाय ताइ स्लाबजानि बिसिङावनो जों न'खरनाय